kecubung wulung atau disebut juga kecubung ungu. Hampir semua bagian dari tanaman ini berwarna wulung atau ungu kehitaman, baik bunganya, buahnya maupun batang dari tanaman. Nah, ini dia penampakan dari bunga kecubung wulung. Ini adalah bunga yang belum mekar ya teman-teman. Kemudian ini adalah bunga yang sudah mekar ya teman-teman, bunga dari kecubung wulung atau kecubung ungu. Bunga ini memiliki aroma wangi jika mekar pada malam hari. Saat siang hari bunganya belum mekar, ia akan mulai mekar pada malam hari dan mengeluarkan aroma wanginya. Jika belum mekar, kelopak bunganya masih menutup seperti ini. Kemudian ini adalah buah kecubung wulung. Buahnya juga memiliki warna ungu tapi tidak keseluruhan. Batang tanamannya juga berwarna ungu. Satu hal yang harus diperhatikan dari tanaman ini adalah semua bagian tanamannya mengandung racun atau beracun. Kalaupun digunakan sebagai obat atau pengobatan, ia hanya digunakan untuk obat luar saja, jadi tidak boleh dikonsumsi.